Kedamtang Matijong niphai 29 arni KSA, KSU, KFA hamphang asong atum chelangsi Karbi Anglong Autonomous Council pen Assam Sorkar atum chelang pen Dudu Colony along katharli asai kedengpon along AAMSU asong atum pen lamhoi kipi aphuthak District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei kangni. Kedamtang Matijong niphai 28 arni All Assam Minority Student Union kongchunbang pherangke amei kangnipon. Bangso KAAC pen Assam Sorkar atum kedamtang Matijong niphai 20 pen 28 arni Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along kedo Dudu Colony along ketharli asai kedengpon along AAMSU akongchunbang pen kaningjepon atengke Dudu Colony along kedo arat atum ke Bangladeshi kali lapen aron atang alo choklim pusi ningje. Laso ajok KSA, KSU, KFA hamphang asong atum pen AAMSU asong atum lapuson khei kecharvo asaiji alam kaningje ke chokche. Lapen Karbi Anglong angkangpi alam thang chininepin pen kaningje ke chokche. Athe Karbi Anglong ke Sixth Schedule area lapen longle ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council atum henlo pusi KSA amaiphu Thangsing Timung pen ningje. कल जो all minority student union की जो general secretary Dudu colony में आके एक बयान दिया था कि यहाँ पे एक भी इलीगल सेटलर नहीं है, यहाँ पे सब इंडियन है। वो ऑटोनॉमस काउंसिल को चैलेंज किया था। तो मैं उसकी स्टेटमेंट में मैं यही रिप्लाई देना चाहता हूँ कि दुदू कॉलोनी वहाँ पे कई सालों से बहुत सारा इलीगल एक्टिविटीज़ किया गया है और जितना भी स्मगलिंग वहाँ से किया गया है। और जो दुदू कॉलोनी का सेटलर है, वहाँ पे सब एक इलीगल सेटलर है। और दुदू कॉलोनी जो कि नागालैंड और कार्बी आंगलोंग का एक बॉर्डरिंग एरिया है, ये एक कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल यानी कि एक सरकारी ज़मीन है। तो without the concern of the Autonomous Council वहाँ पे कई सालों से, कई 3-4 सालों से वहाँ पे इलीगल सेटलर रह रहा है। और हम लोग कार्बी स्टूडेंट एसोसिएशन और कार्बी आंगलोंग की जितना भी संगठन है, कई सालों से कार्बी आंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल को ये प्रेशर दिया गया है कि दुदू कॉलोनी को जल्द से जल्द इविक्शन करना है, क्योंकि वहाँ पर एक सरकारी ज़मीन है, more than like 30 to 40 and 100 bighas, जो कि गवर्नमेंट ज़मीन है। उसी गवर्नमेंट ज़मीन में without the concern of Karbi Anglong Autonomous Council वहाँ पे कैसे इलीगल सेटलर वहाँ पे like more than 700,000 family वहाँ पे रह रहा है। ডক্টৰ তুলিৰাম ৰোংহাং, কিয়নো তাতে এটা কমিউনিটি তাতে আছে বুলি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল ফালৰ পৰা তাতে ইভিকশ্যন কৰা নহয়। কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা দীৰ্ঘদিনীয়া দাবী আছিল যে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি, whether it may be a reserve forest or whether it may be a revenue land, but 10,434 square kilometer যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি আছে, সেইটো ৱেল প্ৰটেক্টেড হ'ব লাগে। চ' কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা তেনেকুৱা পদক্ষেপ লোৱাটো আমি, we extend our sincere thanks to the Karbi Anglong Autonomous Council. আৰু মিডিয়া মাধ্যমেৰে আমি জানিবলৈ পাইছিলে যে কিছুমান সংগঠনসমূহে বক্তব্য দিছে যে তাতে কেৱল এটা কমিউনিটিক টাৰ্গেট কৰা হৈছে। গতিকে ইয়াত আমি ৰিপ্লাই দিব বিচাৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল কেৱল দুদু কলনীত ইভিকশ্যন কৰা বুলি নহয়, ইয়াৰ আগতো এই লাংখাইজান এৰিয়াত ইভিকশ্যন কৰা হৈছে, আমাৰ ডিফু টাউনৰ ওচৰতে ইভিকশ্যন কৰা হৈছে, and to other parts in Karbi Anglong also, the Karbi Anglong Autonomous Council has taken the eviction drive in order to, you know, evict the illegal settlers who are residing illegally in different parts of Karbi Anglong. গতিকে মই আজি মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমছু জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰীক, সাধাৰণ সম্পাদক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ তেনেকুৱা। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.